akhir sama sekali sudah. Jaka umpamanya waktu sakarang sudah waktu pukul 6 sudah. Tinggal lagi 15 menit magrib. Kada lawas lagi ada kemungkinan perang nuklir yang disebutkan adalah perang dunia ketiga, garis miring boleh jadi kiamat. Nah, masing-masingnya sudah bisi benda nang cagar diulah nuklir. Napa ikam? Supaya harat, supaya harat, urang sombong takabur. Nang lain kada bulih bisi nuklir, inya aja nang bisi rudal saling banyakan. Siapa? Yahudi, Amerika. Kalu inya bisi rudal macam-macam, ranai ja. PBB gin kada bani nagur. Bah sudah Korea lawan si Saddam Hussein lo hamuk aja inya. Ya rupanya siapa handak inya aja nang bisi. Nang lain kada bulih, mun ada nang lain bisi kena kalu balawan lawan inya, inya takutan. Muha babanaran dasar kapir babanaran ngitu. Kapir nang kada maingat lalu. Kita doakan saban malam mudahan musnah. Urang-urang nang mamusuhi Islam tu musnah. Nyaman kada bisi musuh daripada ada. Kada gampangan bisi musuh, baganangan musiah-musiah. Tapi lamun musuhnya sudah musnah, kada apa-apa lagi ya lah. Tinggal bersyukur aja lagi kaya Indonesia nah. Merdeka kalo, bersyukur banar ya lagi. Kada lamun bah sudah merdeka, masing-masing barabut kursi. Urang basyukur lawan Tuhan. Mun handak duduk di kursi belakang rumah, tak ada kursi nang buruk. Kada, aku muar banar ikam mun sudah urang teh marabutakan dunia sampai marugiakan urang banyak. Bah nang batapal-tapal nitu. Tapal situ, tapal sini, tapal situ, tapal sini. Itu ngarannya kenceng bungkas. Betapal-tapal. La'anallahu ar-rasyiya wal murtasyi. Allah malaknat, mangutuk si nang manapal dan nang manarima tapalan. Apalagi tapalan tu dialih ngarannya ditasmiahi. Ngaran tapalan itu hibah. Ngaran sogok-sogok nitu sodakoh sunat. Diobah-obahnya jadi manusia nang bungul mandangar hibah, bulih haja artinya. Mandangar sadakah sunat, babanyak manggawi. Jangankan dipadahakan sunat, makruh haja kada. Lamun sogok tapal tu hukumnya haram. Kadanya ada sunat-sunatnya pang. Masih bungul banar ya. Nang madahkan ada nang hibah, suratnya surat hibah, padahal korupsi. Nah, timbul sudah di akhir zaman nang kakaya itu. Nang salamat urang nang dibari Tuhan ilmu manfaat. Itu aja. Biar katurunan siapa, biar bini-bini, biar kanak-kanak, lamun ada ilmu nang manfaat, inya mencegah daripada perbuatan nang maksiat. Itu seperti yakin Tuhan bersifat ilmu dan bersifat sama' dan bersifat basar. Ilmu takut mengerja maksiat karena katahuan Tuhan. Sama takut bapander nang haram karena kadangaran Tuhan. Ini bapander nang dusta diandaki Quran 30 juz di atas kapala. Demi Allah, saya bersumpah, ya, bahwa saya akan melaksanakan jabatan saya sebagaimana yang dimaksudkan oleh rakyat umpamanya, yaitu bersungguh-sungguh mensejahterakan rakyat, mensejahterakan rakyat, walaupun saya susah, dan tidak akan menerima tapal sogok dan lain-lainnya berupa apapun, apalagi mahasiswa sudah tahu banar gawiannya nang kaya itu. Kananak nang kada sekolah tuh tahu, apalagi mahasiswa. Dasar kada pamalu, kada panyupan. Saban bulan saparanakan diongkosi rakyat. Kenapa sombong? Ingatakan nang ada-ada ini, nang mangirimi pajak saban bulan jadi sorong kawa makan minum sarumahan. Itu gin pina nahap-nahap aja kaya inya ampun satrap. Coba ingatakan kalau sorong tadi bari makani urang, tadapat nang mambari makani, bah, asa kada kawa maangkat muha. Supan malu. Pina nahap-nahap sarumahan. Ni madahakan banar ya, nah, supaya nang jangan sampai nang kada ingat di diri ini tuh, supaya sapaneng tadi turunakan, munnya katinggian banar kan kaapian kena. Sidin bajanji kalau semalam, kitab ini, jar sidin, pertama manyuruh kita batarima kasih lawan Tuhan. Hasil Tuhan malangkapi sagala nikmat. Maksudnya kanyamanan. Siapa pandai bersyukur, maka Tuhan malangkapakan segala nikmat kepada orang itu. Kananak halus bini-bini pulang pandai menyukuri nikmat Tuhan, langkap nikmat lawan si kananak nitu. Urang tuha kainya leh kananak, kada menyukuri nikmat Tuhan, sangsara hidupnya. Beda antara urang syukur dengan kafir nikmat. Beda. Apalagi nang rumah sudah bisi, kandaraan bisi, bini bisi, anak bisi, haji sudah. Ya tak kada basyukur lawan Tuhan. Tang pina kalu kasah ja, tang pina kuling-kuling kapala ja, tang pina cecerecet muntung nah ja. Jadi ujar nang bisi rumah sewaan, ujar nang bisi beca sewaan, bingung unda jar mikirakan sutuan nitu. Ada kita beca menyewa, mbahanu-hanu rabah. Paling-paling kita ini kawa manukar lapat. Nang banyak baujung, nang bajual lapat. Sebab lapat itu kan tiga lipat. Jadi ujungannya dua. Mbah tu nah. Mun urang bajual ulin, banyak lagi ujung-ujungnya. Iya kalo? Nah. Kada boleh manggundul utan. Rupanya utan tu ada jua bisi rambut lah. Jadi kada bulih, jadi biarakan utan tu gondrong. Jangan digundul-gundul. Tapi masih aja lagi ada. Bahanu 11 buah. Napa itu ngarannya? Motor nang ganal atau napa? Truk mambawa ulin. Han ada aja rupanya lagi lah nang manggundul utan. Nang jadi lulus kanapa? Tantu jagaan lengah. Tapi nang iyanya karja sama. Ada kah nang sarik? Kita keluar kelahi. Sebab Tuhan manulung nang bujur. Kada mau pang Tuhan manulung nang bengkok. Tajua-jua sudah. Lamun ada narkoba, lamun ada, napa lagi nitu nang pina benar rumput rajin karing. Ganja, lamun ada, kumpulakan samunyaannya sabagai tanda bukti, sakibit gin cukup. Banam langsung, langsung jadi habis. Amun diambil bukti sedikit, sisanya disimpani. Nah, cagarnya bocor tanang disimpani tadi. Jadi bandar cagarnya nang tukang simpani itu membagi pulang ke lain. Atau tahu muha. Nang bisi sakilo 2 kilo tadi, batisnya buntus kena pelor. Nang mangumpulakan beberapa kilo nini, bebagi ke mana-mana, umpamalah kawa tulak haji, haji ganja. Langsung aja habisakan. Ada pulang kadapatan minuman keras, olehan samotor, langsung digirik lawan satum, habis. Jangan ada dua buting aja digirik, nang sisanya kasan tulak haji. Haji napa ngarannya? Haji Putau. Mun rasa bujur tapender urang baturut, lamun nang bapander nang bujur ni disariki ngarannya sombong. Urang nang sombong nitu mati kafir. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Takabur itu kada manarima nang bujur karena ditulis Tuhan kafir. Jadi tiap-tiap urang nang takabur, ya kan, tandanya kada mau manarima nang bujur. Tiap-tiap nang kada tarima nang bujur, maka orang itu kafir di dalam ilmu Tuhan. Maka natijahnya, setiap orang sombong, maka matinya kafir. Dalil, aba wastakbara. Kanapa? Wa kana fi ilmillah minal kafirin. Menurut tafsir Jalalain. Jadi siapa aja pabilanya salah, ada nang menuduhakan, wajib tawadhu menurut. Jangan dipikirakan, dimapa jar kita pikirakan guru nitu. Nang pina membuka rahasia kita. Dimapa kita pikirakannya supaya diugar sidin. Nah, itu, diugar napa pulang? Gampang aja maugar nitu, undang sidin. Bawa ke Astambul, manya sampai di ke sana pada anu Nur, napa, Antasan Sanur. Mbahnya ka sana pada Antasan Sanur, guru turun, mbah turun, buang ke sungai, ranai. Jadi bini guru mahadangi, mudahan abah ikam datang mambawaakan kalalapon kah, atawa mambawakan duriannya, musim durian tuan guru rajin saruan buliknya mambawa lo. Mudahan abah ikam nak ai membawakan jagung. Tuntung saruan sakalinya, satahun kada kalihatan lagi di mana abahnya. Napa lamun nang bungkas parut? Kisahnya maundang padahal matii. Ini terjadi pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka urang di Yaman meminta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan, di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Minta kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq guru nang malajari Quran 20 ikung. Sayyidina Abu Bakar Siddiq mancariakan pakolah 20 nang hafaz Quran, nang fasih bacaan, dikirim ka Yaman 20. Bagitu sampai di Yaman, bukan dijadikan guru, tapi dibunuh samunyaannya ka-20-nya. Maka di situlah berpikir Sayyidina Utsman bin Affan menulis Al-Quran tadi, menyusun. Terjadilah sebagaimana nang ada ini, Fatihah, kemudian surah napa? Baqarah, kemudian surah Ala Imran, nang kaitulah terus itu. Asalnya kadada ditulis-tulis, disusun-susun, gara-gara 20 nang dibunuh oleh urang-urang nang kada katuju. Nah, riwayat ini tetap ada tulisannya kepada musuh-musuh Islam dilaksanakannya. Jadi imbahnya dibawanya bajalan hilang. Kada ada kisah lagi. Turun banar aja ke masjid jadi imam. Kadada bapangawal. Dan kada basanjata. Apa akibatnya? Mulai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu diundang, dikiau oleh bini-bini Yahudi. Di tangah jalan Nabi bajalan, datang bini-bini. "Ya Muhammad, kita ke rumahan yuk. Aku handak membari ikam jamuan." Nabi Muhammad ni pabila urang menjamu tu sidin datang aja. "Ayo," jar Nabi. Nabi itu dikenal sidin katuju memakan batang paha kambing dibanam. Mun kita sate lah, ta. Sate kah? Ha? Hakun jua. Bah, mun wayah ini saka tuan guru dituntun bini-bini. Jam ngitu jua radar Banjar kaluar. Naik makan. Limbah makan, kunyah, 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 Jibril turun. "Ya Muhammad, ya Rasulullah, luak bahwasanya daging itu diracuninya oleh si bini-bini tadi." Maka Nabi maluak, kada sampat tamakan. Bakasnya ada. Nah, itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat. Mun kita memandang sabab, akalatni Khaybar. Artinya bakas racun itu. Bakas racun. Matinya sidin kapanasan banar dada. Lalu dianu lawan apa? Kain, dikompres lawan kain tu kapanasan. Bakasnya aja racun. Bukan bandanya, bakasnya aja. Nah, riwayat ini ada di dalam catatan musuh kita. Musuh kita marancanakan peracunan. Nang kadua marancanakan pambakaran. Nang katiga rancana penggeseran ulama-ulama ke dalam penjara. Diulah-ulah kesalahan, dicari-cari kesalahan supaya masuk penjara, diseret ke penjara. Rencana, memikirkan rencana, kada tabaca kitab lagi, ini banyak banar tuh. Di antaranya aja tuh. Apa ikam? Matinya aku sudah menyampaiakan kapada urang nang baagama Islam wajib memperjuangkan Islam. Apapun kerjanya, di mana pun beradanya. Pagawai nang Islam, sah jaku jadi pagawai memperjuangkan Islam. Tu niatnya. Urang bacari, sah jaku badagang, memperjuangkan Islam dengan harta labihannya, artinya ujungan. Urang sakolah, pabila berhasil, aku memperjuangkan Islam dengan ilmu nang berhasil tadi. Semuanya bersatu niat, ujar urang wahini napa ta? Ada ngarannya bahasanya napa ta, Bupati, urang wahini napa ngarannya? Nda anunya kam anu misi. Misinya napa garang misi? Oh, misinya memperjuangkan akan duit. Ah, salah. Memperjuangkan agama. Itu misinya. Jadi apabila banyak pagawai-pagawai nang Islam, maka agama Islam itu nang kada takapinggir. Di tangah-tangah mencungkung, saling nyarakan, saling ganalan. Karena samunyaan nang sugih dengan duit, nang bapangkat dengan pangkatnya, nang jago dengan kajagawannya, minta. Nang kada bisi pangkat, kada bisi duit, awaknya. Ya nang jarku semalam tah, kalu baulah langgar nah, nang kaya mapa ja ganalnya langgar, sikap aja tuntung. Nang kaya mapa masing-masing memperjuangkan Islam. Mulai napa ta? Bupati. Ini ada bupatinya. Mambari izin untuk maulah bangunan langgar dan kada kena rai, pajak bangunan. Langgar mun dikenakan jua, sadang sudah. Rumah Allah Ta'ala dikenakan pajak jua, sadang sudah nitu. Kemana maandak utak. Nang kadua, ni ada jua di belakang nih. Agraria. Nah, membari surat dan menghitung tanahnya maukur 60 kali 60. Iya kan? Nah, itu. Dari sini ke sini, dari sini ke sini. Nah, habis. Sudah itu agraria, izin bangunannya ada, ini ada. Lah, nang sugihnya, ayo, 60 kali 60 berapa meter? Hah? Berapa? Nah, kada kawa nah. Ayo kasih nah, mati-matiannya. Matematikanya berapa? Bang? Ya, 3600. Nah, sudah. 3600. 3600 meter kalu tah. Berapa semeternya? Kira-kira berapa ya di sini? Bupati, kira-kira di sini berapa ya kira-kira? Harga nang anu anggaran pemerintah tah. Mun anggaran urang kampung tah, ih, handak semiliar pang semeter. Semeternya. Sebab parak pengajian pang. Parak langgar. Jadi mahal. Jadi kalau ABRI masuk desa, ya kalau itu ikut bekerja. Tuan guru masuk desa, mahal tanah punya harga. Berapa ya kira-kira? Bupati, kira-kira ya? 100 umpama. Nah, 100 kali nang tadi. Berapa jadinya duitnya? Nah, kada kawa ngitung lagi nah. Yo, berapa kira-kira, banyak itu aja lah. Ayo sudah, kurang lebih banyak itu aja. Nah, ujar sutuan, sutuan lah. Nang bajual batu bara. Kami rumbungan batu bara nang manutup semua harga tanahnya sekian. Nah, ikam. Jadi ujar tuan guru, makasih. Tuan gurunya tuha sudah kada bagigi lagi, jadi nyambat sin tu besar terus. Terima kasih. Pisang babanam ampun Ami. Napa? Sudah ada tanahnya. Napa lagi? Nah, kami nang bubuhan perikanan, nang bajual iwak-iwakan nih, iwak karing, iwak garih, garih laut, garih dapur, garih batanak, ya kan? Kami menyiapakan iwaknya gasan tukang bagawi. Bah, jar tukang, kita baiwak makan cagarnya. Maangkat tangan pulang. Kami, ujar urang Gambut, barasnya. Nah, ini paham kah? Ini kindai limpuar. Bah, ujar tukang, iya, kita makan baras Marina. Siam unus. Unus tu Marina ko. Itu pang jadi siam Marina. Aku bisi julak Unus ada di Gambut. Mati pang sudah. Sekali datang nah batuntun lawan tungkat. Eh, julak. Julak naik pian naik. Aku lawas kada melihat lagi mata, jar sidin. Ngaran sidin Yunus. Jadi dingarani Julak Unus. Sekalinya ada di Gambut itu ngarannya Siam Unus. Nah, itu. Nyaman mun dimasak itu, munnya mantah kada apa-apa. Nah, kenapa ikam? Angkat tangan pulang bubuhan Asad. Sat. Apa? Ulun siap tukang masaknya. Nah, apa ikam? Sambil marasai, nya rajin nang tukang masak tu badulu makan. Marasai tu pang. Ya. Angkat tangan pulang. Kami bubuhan peternak mambari kambing 15 ikung. Bah, ujar tukang, mun kita maulah langgar di situ, makan kambing kita. Napa? Ujar bubuhan anu pulang maangkat tangan, kami tukang taruk selong, kami tukang anu kampung Melaya, Melayu. Kami tukang kampung Keraton, kami tukang kampung Tunggul Putih, Tunggul Irang. Siap kerja. Jadi tukang-tukang batu, tukang-tukang kayu, samunyaan bagawi. Napa ikam kaletokan pada-padanya membawa gergaji, tukul, apa macam-macam. Kami pakunya, kami semennya, kami pasirnya. Ujar nang lain pulang, habis pang sudah gawian. Kami umpat makannya. Handphone kena lah, apabila sudah bersurungan, aku datang. Ini anggota makannya aja nih. Mun kada nang makan dimapa? Buruk kambing. Lamun nang kaya ini perjuangan. Ikam mambangun langgar saring bonoran itu kadada kisah. Bahaup bahasa urang sini, bahaup kah? Hah? Mun bahasa Amuntai bahaup tu napa urang? Nah, kada tahu ikam. Bawanyi. Nih. Ini kisahnya handak manukar napa nah? Nukar madu. Bahaup kita lah. Hiih, jar. Sakalinya pak madunya hibak wan wanyi. Kenapa jadi bawanyi, jar, maka bahaup. Samaan, ngaran bahaup tu ada wanyinya. Bahaup mah kita sini lain kalo, bahaup tu sama-sama ya kalo. Nah, sama-sama bagawi uma raminya.